Lorz mv buatc aqv. We got Anna Beth over there. Ruth over there. That's a big Ruth. We got Vivian over here. Longx hnyouv, longx hnyouv aqv. Siou cuotv wuov meih hiuv duqv nyei oc. Maengx wuov siou cuotv wuov, mbuo wuov zanc mbuo mienh nyei cuotv wuov. Board yiem naaiv Iu-Mien Community Services, caux jienv Susan caux ninh nyei staff yietc zungv zorqv ziangh hoc cuotv daaih houv naaiv oc. So, Sue. Yie mbuo heuc Sue Seng Sai Li. Laengz zingh mbuo yietc zungv mienh muoz-doic daaih gapv jienv caux yie mbuo hoc norm weic guangc jienv mbuo ziangh hoc. Laengz zingh camv oc. Hello, yie mbuo heuc Stacy Se Chau, mienh mbuox heuc Meix Ziou. Laengz zingh meih mbuo yietc zungv daaih naaiv caux yie mbuo ih hnoi. Hello, yie mbuo heuc Nai Sou Se Chau. Hello, yie mbuo janx mbuox heuc James, mienh mbuox heuc James. Yietv laengz zingh mbuo yietc zungv daaih caux yie mbuo tongx naaiv. Ih zanc deix naaiv yie mbuo zoux dengv nyei mienh, mbuo mbaix ba'zangv bun mbuo, mbaix zuqc ba'zangv, mbaix hlo hlo nyei oc. Iu-Mienh lomh nzoih daaih jiex hnyangx, Iu-Mienh lomh nzoih daaih jiex hnyangx, Iu-Mienh lomh nzoih daaih jiex hnyangx. Give it up for Golden Generation. Gorngv hnyouv yie duqv caux meih dorng jaa, yie gengh se longx hnyouv camv haic niaa. Meih gorngv mbuox yie se meih benx sieqv dorn jomc, meih benx haaix nyungc faanh meih hnyouv zien. Faanh duqv meih caux yie benx ziangh doic, mbuo jomc kouv ndongc haaix hnyouv gunv nqoi. Maaih sieqv dorn ziex dauh yie maiv hnamv meih oc, yie gengh bieqc hnyouv hnamv meih nduqc dauh. Yie hnamv meih hnamv ndongc haaix, dongh mba'hnoi caux naaiv yiem gu'nguaaz. Yie hnamv meih hnamv ndongc haaix, yie oix meih hnamv yie hnamv ndongc naaiv. Gengh sienx meih nyei hnyouv, oix meih sienx yie deix. Yie gengh laengz hnamv meih naaiv taux gorx. Gorngv hnamv duqv meih daaih caux juang se, maaih haaix nyungc lomh nzoih daaih za'eix. Gorngv duqv zoux cing-jaa, jangx deix cing-suiv nyei waac, mbuo caux se yietc liuz kuh yiem. Yie hnamv meih hnamv ndongc haaix, ndongc mba'hnoi caux naaiv yiem gu'nguaaz. Yie hnamv meih hnamv ndongc haaix, yie oix meih hnamv yie hnamv ndongc naaiv. Gengh sienx meih nyei hnyouv, oix meih sienx yie deix. Yie gengh laengz hnamv meih naaiv taux gorx. Gorngv hnamv duqv meih daaih caux juang se, maaih haaix nyungc lomh nzoih daaih za'eix. Gorngv duqv zoux cing-jaa, jangx deix cing-suiv nyei waac, mbuo caux se yietc liuz kuh yiem. Mbuo ih dauh yietc liuz kuh yiem. mbuo zoux, mbuo oix bun deix song bun duqv ninh mbuo hiuv liuz dangh mbuo heuc meih mbuox nor, faaux oc. I'm going to present just a certificate of appreciation for each of the groups that donated their time, energy, and their day to join us today for our entertainment segments. If I can just have one member per group to come and receive this. Susan will receive you up here. So I have from Golden Generation, thank you so much for joining us today. Can I have a member come up, please? Thank you. Mr. Yao Cong Li. Oh, Yao Cong, thank you. I have Mei Jiem Seli. Laengz zingh oc. A'hneiv duqv buangh mienh muoz, ninh mbuo bun guaatv zeiv yie naaiv gauh jaaix deix jiem, gauh jaaix deix nyaanh. Yie yaac a'hneiv duqv buangh meih mbuo mienh muoz. Yie liouh jienv waac, hitv dangh yie mangc daaih gorngv naaiv, yie gorngv dongh a'hneiv mv joux ndaangc. Hitv dangh yie faaux dieh nzunc faaux nzung bun mbuo muangx. Mei Jiem Seli, meih yiem naaiv meih gaanv faaux. Zai Zuoih Saturn. Nai Fin Seli. Laengz zingh oc. Ih hnyangx naaiv yie mbuo baaux nzung duqv camv hnyangx haic, mv baac laengz zingh dongh haaix dauh mbuo deix zungv bieqc lunx mienh zoux gorn naaiv za'gengh maaih ndau wuov hnyouv qaqv henv haic, ndau wuov za'gengh maaih ndau wuov wuom hnyouv longx haic, za'gengh ndau wuov guai haic nyei fu'jueiv, tong leiz haic nyei fu'jueiv, gengh nzipc mbuo nyei zong-zei hei douh nyei fu'jueiv, gengh jangx taux mbuo domh mienh diex maac caux mienh hoqc nzung kouv nyei eix leiz. Loz-hnoi yie mbuo baaux nzung daaih duqv ziex ziepc nyei zingh mv dungx kuaaiv zeiv. Zinh ndaangc yie mingh 2004 wuov, yie mingh wuov Morset baaux nzung nyei, mv baac duqv kuaaiv nor. Liuz ninh mbuo naaiv za'gengh hnyouv longx hoc, mv kuaaiv zeiv gengh hnangv yie cong gorx gorngv nor, gauh jaaix jiex jiem, gauh jaaix jiex nyaanh. Dieh hnoi bun mbuo duqv gauh camv oc. Bun mbuo yietc liuz guai, yietc liuz benx, yietc liuz maaih. Ih hnoi naaic mbuo yaac duqv kuaaiv zeiv naaiv haic, laengz zingh gau ninh mbuo maaih mv norm wuic. Gengh haiz a'hneiv gau, laengz zingh ninh mbuo camv gau naaiv, ninh mbuo gengh ndau wuov mv kuaaiv zeiv naaiv gengh ndongc mbuo nyei die maa dorh mbuo hlo wuov. Gengh maaih en zingh ndongc naaic hlo, mbuo cingx daaih duqv mv kuaaiv zeiv. Laengz zingh camv mbuo yietc zungv dongh ninh mbuo zoux gorn deix bun mbuo mv kuaaiv zeiv naaiv gengh maaih zingh nyeic hlo haic oc. Laengz zingh. Siang-hnyangx hnoi lorqc wuov, bun mbuo yietc zungv baengh orn. Hnangv yie nzung gorngv nor, loz-hnyangx jiex liuz siang-hnyangx taux ih hnoi lorqc, bun mbuo yietc zungv mienh muoz baengh orn, maiv baengc. Lorqc yiem naaiv mingh bun mbuo yietc zungv kuh yiem njien-youh. Laengz zingh oc. But I want, now that Susan's here, I want everybody to just give her a really loud, grand applause because she is the energy behind this whole organization. It makes the board so humbled to have somebody who's always, like, head spearing these events. Sleepless nights, you guys know if you have done community work, it is not easy. A lot of people, we have a lot of people in this community. We're very lucky to be in Sacramento, such a diverse place, so welcoming. always being embraced by others. So, you know, this is the first time where we really have such an astounding turnout for what is typically our senior program-led New Year. So, you know, it says a lot. It's a free event for a reason. We come together not looking to make money or to monetize anything. We have vendors who volunteer their time and energy. We have lots of staff and volunteers, you guys. They were plating food in the kitchen. I was with them, so please, big applause for them. They're running on errands, you know, food's low, they're back on the road getting more food. Thank you to our donors, our amazing donors, and our sponsors, and everybody who has taken the time to really commit yourself. I will drop in this snippet. Our organization is so small, but our community is much larger than what you think. There is so much need for community partnerships and board leadership. I've been on this board for a long time, you guys. I welcome new energy. We need to keep our youth involved, and I need your help as parents to really connect with your children and have them reach out when we open our doors. It's never closed. If you want to volunteer time, if you want to give time and energy just to help your peers, your elders, our parents, our community, please come see Susan at the agency, or you can reach any staff and volunteer, and we'll definitely embrace that help. We could use your help. We can't keep the same 5 or 10 people forever. It's not about that when we talk about energy. We really need new faces, and we need new people on the stage. And the only way we can grow as a community, as an Iu-Mienh community, if we welcome change. So please spread the word. We need new board members. We need new staff, new volunteers. I encourage everybody, you don't have to be Mienh. It's about connecting. You're gonna learn so much when you're involved. And I mean, I can go on and on, but I'll give the rest of the afternoon back to you. Please enjoy, take your time. More entertainment to come. Thank you. I just want to take the time, thank you so much, Ashley, for those encouraging words. I just want to take the time to really give a shout out, yeah, to my amazing staff. If you guys can make your way up here, I just want a quick recognition of all your hard work and dedication. Lai Se Li, especially, she put all this together, you guys. So please give her a round of applause. She's like the brains behind all of this and the manpower. Lai Se Li, Ava Vang, she is one of our newest program coordinator. And we have Ku Li. He is also a program coordinator assistant. He helps with all the programs, but mainly the senior program. I have Mei Se Tern, who's our operations supervisor. She's supervising the kitchen right now. But if you guys could make your way up here, that would be save some time. I don't have to keep on calling you guys, so we can move on with the program. And then we have Nai Se Li, who is our intergenerational program coordinator. So she's our in-between the young generation and the senior generation, and she's definitely the bridge. We wouldn't be able to be where we are without her, so she plays a big part in the agency. Ava and Lai, oh, Lai, so Lai and Fresnia. Fresnia is our admin assistant, so she's like my right-hand person, so I just have her do all the hard work. I'm just kidding. I don't know where Ava is. Oh, she's coming, she's coming. So this is the staff that serves you guys every day, that runs our programs Monday through Friday. And, you know, we help with a lot of things with our social services, you know, calling Medi-Cal, making appointments for doctors, interpreting, you know, mail, and so much more. We do so much for the community. So I hope that you guys take the opportunity to give back by volunteering, giving monetary donations, or just supporting us whenever we need help. So thank A'hneiv duqv baaux diuh nzung bun meih mbuo yietc zungv mienh muoz muangx yaac zeiz dorh mingh zuotc naaiv mbuo mienh nyei calendar nzung. Mbuo mienh naaiv mv maaih Monday, Tuesday, Wednesday, Thursday, Friday, Saturday, Sunday naaiv maiv maaih. Ih zanc yie zoux cuotv daaih meih mbuo oix dorh jienv nzuonx mingh zuotc yaac gunv ziux jienv fangx. Yie baaux daaih bun meih mbuo dorh mingh zuotc. Janx maaih mbuo yaac oix zuqc bun maaih. Yie ziouc zoux daaih, liuz meih mbuo dorh mingh zuotc njaaux fun njaaux faqv oc. Ih hnoi baaux diuh hnoi sou nyei nzung. Naaiv diuh nzung baaux bun sienx nyei fingx Iu-Fun, zuangx mienh duqv dorh daaih longc, mouz mienh gunv dorh daaih longc. Yangh yietv hnoi se zeiz Monday, jangv nyeic hnoi se zeiz Tuesday, yangh faam hnoi se zeiz Wednesday, yangh feix hnoi se zeiz Thursday, yangh hmz hnoi se zeiz Friday, yangh hlaax hnoi se zeiz Saturday, yangh laangc hnoi se zeiz Sunday. Yietc cietv hnoi se zeiz one week, gong-bou hnoi se zeiz Labor Day, win-witv hnoi se zeiz weekend. Yangh yietv hnoi se zeiz วันจันทร์, yangh nyeic hnoi se zeiz วันอังคาร, yangh faam hnoi se zeiz วันพุธ, yangh feix hnoi se zeiz วันพฤหัส, yangh hmz hnoi se zeiz วันศุกร์, yangh hlaax hnoi se zeiz วันเสาร์, yangh laangc hnoi se zeiz วันอาทิตย์, yietc cietv hnoi se zeiz หนึ่งสัปดาห์, gong-bou hnoi se zeiz วันราชการ, win-witv hnoi se zeiz วันสุดสัปดาห์. Laengz zingh camv-camv nyei oc. Zuqc yie wuov dauh laengz zingh hnoi oc, binc zeiv wuov gu'luv dauh sou maux oc, qiu ninh dongh wuov nyanc maanc aac, gaanv gong naaiv biouv oc. Yaac loz-haic hemx jienv oc, za'gengh oc, guanh oc. Qiex nyanc wuov maiv duqv naaic baamh guangc ninh oc. zoux maaiz wuov yietc diuh naaiv sienx ninh nyei lorqc, nzoih loz jaax ninh njiec oix kuv gong oc. Jaax mienh mbaeqc sienx ninh naaiv, gapv zanc guix oix, njang-laangc wuov ninh loz zingh kuv oc. Duqv ginv maiv Iu-Mienh naaic, sienx njang naaiv laangz oc. Bieqc lorqc guangc yienh haiv oix, youh njiec oc. Nyanc wuov fiem-jeiv mienv kuv ei oc, mbenc oc nzoih sing-jiex cangv gaax oc. Yaac maaih wuov siu nyanc maac saax liangx hei oc, nzoih jaax maaih buonc houc sien oc. Buangh giv zuangx, buangh giv zuangx iu ong fiem maiv ei oc. Haengh wangc zornc zingh bung zuqc oc siouc. Sien zaangc wuov mouc zei wuov hengx wangc zanc oc, mouc diuh diuh duqv baengh oc. Duqv ginv maiv Iu-Mienh naaiv dongh fiem maiv ei oc, zorngc nzoih sienh duqv aqv, hingh yiem oc. Buangh kiv Iu-Mienh aac, kuv mengh aqv hoc oc, loz-nunc fiem jei orn lorqc oc, siouc nzung doqc nzengc njiec mbuoqc naaiv. Laengz zingh mbuo yietc zuangx yietc zungv hlo-hlo faix-faix, gox-gox lunx-lunx gauh wuov, guangc jienv ziangh hoc muangx yie mbuo doqc nzung. Se daaih mienh gox mienh yaac maiv qiex kuh muangx, se muangx nzung eix hnangv. Laengz zingh camv naaiv mbuo nyei loz-hnyangx jiex mi'aqv, bieqc siang-hnyangx daaih. Daaih hlo fitv faix se dauh dauh baengh orn njien-youh yaac maiv zei maiv naanc, gorngv wuov kuonx buonv-sin, gorngv wuov dauh dauh baengh orn njien-youh. Laengz zingh camv meih mbuo yietc zuangx meih mbuo zoux bieiv zeiv mv deix yaac laengz zingh meih mbuo gorngv wuov mv mangc faix yie mbuo se heuc yie mbuo faaux naaiv daaih doqc nzung nor se laengz zingh oc. Mbuo zoux gorn deix laengz zingh camv-camv nyei, mv haih gorngv nyungc. Se hnangv nor gorngv deix hnangv nor, laengz zingh camv.